Ibá Ar Vision News. Aijja 18 tarík Disembor 2013, budbaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gelle háfta Jiddar mazé Rohingya koum ókkolor lidar ókkol ziín gusuri giyé goi, íinor yador mazé The Rohingya Leaders Memorial Day buli hoiyéne ijlas uggúa goijjé. Ijlas ibá gelle bicibbare raitta Jiddar mazé Rohingya koum ókkolor torfótti intezam goijjé dé. Ijlasor mazé zuban komitir Nur Alom sáheb edde Idris Nandahali Arkaniye elanor zimma loiyé. Ijlas cúrur mazé Idris Nandahali Arkaniye mojlisor cúru elan goijjé ar mojlis ibá Rohingyar murubbi ókkol ziín guzori giyói íinor yadolla Rohingyar decóitta ókkolor torfótti intezam goijjé dé yían elan goijjé. Ar honó siyasi parti, honó jamat ókkole intezam goijjé dé noó dé yíano hoiyé. Ijlasore Kari Háfez Amanullah sáhebe Kuran telawat gorí cúru goijjé. Zuban komitir janab Nur Alom sáhebe mojlisor sodoror zimma loiyé, zibáye Rohingya koumore sinno diyé ar koumor foóilla MP ókkol, koumi lidar ókkolor tarifó goijjé, ze MP ókkol, lidar ókkol koumolla kurbani diyé. Kari Anuar sáhebe koumi lidar ókkolor tarifore céeror cokolor mazé goijjé. Ar Kari sáhebore koum ókkolor torfótti nozorana pec goijjé. Ze nozorana uwá mojlis intezam goijjé dé Rohingya íinor torfótti Idris Nandahali Arkaniye pec goijjé. Koumi cáir Pondit Dil Muhammod sáhebe céer edde cáir loi koumor sodor ókkolor tarif goijjé, zibá Rohingyar noiya nosolor foóilla cáir boinné. Zuban komitir sodor Molana Abdul Hamid sáhebe koumi murubbi ókkolor yador mazé tokirir goijjé, ze tokirir íbaye mojlisore foór goijjé. Rohingya koumor torfótti mojlisor zimmadar ókkole janab Molana Abdul Hamid sáhebore nozorana pec goijjé. Koumi cáir Pondit Dil Muhammod sáhebe Rohingyar gitkar Shobbir Ahmodor tarifot céer pec goijjé. Ín baade Rohingya News Agencyr Managing Director Ata Nure Ar Vision edde RNAr torfótti zedún dec bidecót zai Rohingya koumor midiyar hísafe foroz ada goijjé, ínor babote buzái hoiyé, ar RNAr torfótti zedún Rohingya koumolla ham goijjé, ínor babote yó buzái hoiyé. Ín baade Rohingya koumor torfótti Rohingya foson koumi midiya ókkolore nozorana pec goijjé. Ar Rohingya koumor murubbi ókkolor yador ijlasot Britainotti Burmese Rohingya Organization UKr President U Thung Khinge mobailor duara koumore khitab goijjé. Ar Visionor torfótti Rohingya koum hoóde íba Indo Aryan nosolotti aiccé dé yían UNESCO edde ISO tti nelai diyé dé sabut loi uddá pec goijjé. Ar Suleiman Idris Nondakhali Arkaniye nizor hók edde decóittar hókor babote maa baf ókkolore cikaiyot goijjé. Urdu zuban Rohingya hóbori habos Rufukar torfótti Managing Director, Editor, Producer Molana Jamal sáhebe age guzori giyé goi dé Rohingya lidar ókkolor toharik edde ítarar kirdaror babote tokirir goijjé. Fúañti fúañti ijlas intezam goijjé dé ítarar edde házir accíl dé Rohingya midiya ókkolor tarifó goijjé, ze insán uwá honó tarifor muhtaj ó noó. Akérir mazé Hadirfarar Juma Mosjidor imam sáheb Molana Anuar sáhebe mojlis kamiyabor sáte dua gorí hótom elan goijjé. FIDH edde OMCT insani hókore hifazot goróiya ókkole Bormar mazé siyasi hoódi ókkol eri diyé dé yíanolla kúci zahér goijjé, lekin Ko Htin Kyaw edde Ei Ting ore eri di baade gonthar bútore ar motta dóri bon gorí raikké dé yíanolla perecan zahér goijjé. Bormar President U Thein Seinor hukum loi gelle Disemboror 11 tarikot 41 zon siyasi hodir háta husuri maf gorí eri diyé dé ere insani hókor uore hifazot edde falon goré dé Movement for Democracy Current Force, MDCF or lidar Ko Htin Kyaw edde Lapdongor horotalor mazé dórat foijjé dé koum ottu yó asé. Kintu Ko Htin Kyaw ore edde Ei Ting ore eri di baade ar motta dóri félaiyé dé. De Amnestyye Arkanor Rohingya ókkolor uore bura hálot soledde inor hál goríbar mazé nakamiyabot asé. Ar hókumote yó koumi hókor hásti duizon Doktor Nurul Hok hode U Thu Aung edde wokil U Kyaw La Aungore eri dibar mazé yó nakamiyab asé. Ze duizon aijjó ziyólor mazé 100or uore Rohingya hoidi ókkolor fúañti bon asé. Gelle August edde Oktobarot Arkanor ektorfiya hamla goijjé de inot baza asé hoi 115 zon Rohingyare ziyólor hókum diyé, ziyánolla FIDH or president Karim Leshirdjiye afsus goijjé. Ar insani hókor ham goréde Ko Htin Kyaw, Ei Thein Naw Aung La, Doktor Thu Aung edde wokil U Kyaw La Aungore honó corot sára zoldi eri dibálla Bormar hókumotore zor diyé. Ar insani hókor ham goréya ziín ziyólor mazé aró bon asé, ínoré yó eri dibálla hoiyé. Hoidi ókkolor háta hosúri maf gorí di baade ar mottá dóri bon gorí ziyólot seza lamba goré de íin takotwar hókum goréya ókkolor ek hárkot, ziyán dimokresi hálot bodole de karwair mazé kobul gorá noza buli yó Mistar Karime hoiyé. Ehón insánor nuksan óde jozbati kala íin ficcá táigiyói de yíanolla azad somajore age boráibar wokto ar insani somajor torkir mahól toiyar goríbar wokto buli yó hoiyé. Insani hókore faloiya goréya ókkol óiye de azadir sáte hókor hefazotor serak buli yó Mistar Karime boyan goijjé. Aikkafor Aung Minglar mazé Amerikar endilla dola ónor mazé Arakan hókumotor edikari ókkole honó mana nogoré buli decóitta ókkolor torfótti hoiyé. Ítara Aung Minglar mazé asé de decóitta Rohingya ókkol loi dola óiyene mocuwara goijjé de ere ítarar hána fina, hálot, aram biyaram, ham horos edde ektorfiya hamla goijjé de ínor babote furafuri jankari loiyé. Ítara Rohingya ókkolor hálot saibálla gór gór goliyene saiyé goi, ítara ki hár ki lor íno saiyé de ere furan soil, furan dhail edde hák, ker ín ókkol lot faiyé ziyánolla buli bicí afsus goijjé. Furan dhail, furan soil, hák, ker ín dekí baade ín háile biyaram óibo de ínor babote sual goijjé de ere Rohingya miyalafua uggúaye zodi ín noháile jan basai nofaijjúm, etolla ín há foré buli hoi juab diyé. Age górwala ókkole baáre zaiyéne ham gorí faittó, yíanolla hái loi faittó, ehón baáre nelile Moge hamla gorí honó rahámot nogoré de yíanolla ziyán fai yían háiyene táka foré buli hoiyó juab diyé. Ar ata asé gór duar banga sura dekké de ínor babote sual goijjé de ere decóitta Rohingya ókkole juab diyé de gór ín age 40 lak, 50 lak thiañ dóre besa zaitó, ehón 1 lak, 2 lak thiañ loiyó honikkaye nokine. Kiyólla buli hoilé ei góror mazé gom gom thuni, thoin, totta accíl de ín kuli kuli besiyene fet faillé de ínor babote buzái hoiyé. Ar farar mazé farar zimmadar basíle Musolman ókkolore nobasiyene Mog ókkolore farar zimmadar banai de, ar bicítti bicí Rohingya ókkolore 10 góror soddar edde 100 góror soddar hísafe atikká banai de de asé. Ar ítarar dada dadittí decóitta kath accíl, ehón ítarar woktor mazé sirif cada kath diyé de ínor babote yó buzái hoiyé. Age bicí icca kath ókkolor mazé Rohingya buli hoiyéne lekító, noóile Rakhain Muslim buli hoiyéne lekító, lekin ehón cada kath nelai dedde ínor mazé sirif Bangali buli hoi lekédde íno hoiyé. Ar kath ín immigreconor torfótti nelai dedde yían sualor juabor mazé hoiyé. Bangladecótti Bormar mazé noiya góle de Mog ókkolore decóitta banai fela ar asól hókdar óiye de Rohingya ókkolore Bangladecótti sur gorí goille buli hoiyéne Rohingya ókkolor mosjid ókkol, madrasa ókkol ar hoborstán ókkol ar manúcore yó ziyata furat de de endilla zalimana hárkot ókkol goijjé. Rohingya Musolman ókkolor fuaindor elomor pabondi lagai don, aza bon goron, aram biyaramor kiyal no goron ar tijarot bon goron, e hárkot ókkol aijjó loti gorát asé de ín bordacor baáre ói zargói buli yó buzái hoiyé. Ziyánolla Ruáingga musólman ókkol zikká suke hane deké ikká doriya fari neeli zargói de yíanor babote yó buzái hoiyé. UN or tonzim ókkolor torfótti Ruáingga ókkol mockilor mazé foijjé dé bosórottú aró bicí óiye, ziínoré aijjó bordac gorí aiccé, ar hoddin bordac goríbolla hoiyé, ziyán Ruáingga ókkole sar yían faibó dé yíano biccác diyé. Arkanor mazé duwá koumor, koum dunuwar mazé cánti gorí fúañti táibolla thaim luwa foribó buli Arkanor Melafaindó somacor ciyarmen Daw Nyo Ee ye RFA re hoiyé. Zodi Ruáingga lofzó estemal nogorí Ruáingga koum manibar hotá hoódde íba zodi tíya gorái felailé dunú koumor mazé cánti gorí milizuli tái faribó dé mocuwara yían Daw Nyo Ee ye diyé. Gélla raitta Mondur uttore Nafurar bazarot osin manúic hodún asimbit aiyéne bazaror duan ekkánore oin dórai diyé. Duan yían óiye dé dabair duan, ziyán Kamal Ahmodor farilla ókkole duanor doroza báñgiyéne oin nifái diyé dé yían Ruáingga blogaror mazé decitta ekzone hóbor diyé. Oin nifái ek saf baade adikari ókkol ai duandar Kamal Ahmodore takid goríbolla dóri nikkigói. Duan furat donor zoriya 4 lak thiañ dabair nuksan óiye. Edin Nafurar Mrutai Mokfarar mazé osin Mok ókkol ai baade doca yían óiye buli decitta ókkole hoóhi gorér. Ar decór mazé niyom mozin cántit asé dé osin noiya cókkol ókkol ailé endilla halot uwá táke buli yó decitta ókkole hoiyé. Iín óiye dé RVCN or hóbor. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.